Tiştên mitbaxê. Mutfak eşyaları. Mutfak. Mitbex, pêşxane, Buzdolabı. sarinc, Fırın. firin, Ocak. ocax, Dolap. dolav, Raf. ref, Aspiratör. aspirator, Mikser. tevdêr, mîkser, Çeşme. kanî, gehnî, Tezgah. dezgeh, Bulaşık makinesi. firaqşok, Çamaşır makinesi. cilşok, Şofben. germînk, hîter, Çatal. çatal, Kaşık. kevçî, Bıçak. kêr, şerfik, Tuzluk. xwêdank, Baharatlık. biharatdank, Çaydanlık. çaydank, Bardak. îskan, Küçük tabak. piyan, Tencere. quşxane, Tepsi. tepsî, sênî, Sofra. sifre, Tabak. tebeq, lalik, Cezve. cezwe, Fincan. fincan, Bulaşık. firaq, aman, Bez. kinc. Önlük.